Alzamiento de Imperios. Alzamiento de Imperios 2. Y hoy, justo hace un minuto, obtuve Alzamiento de Imperio 3. Esto significa que obtuve los 3. Todos los premios, los deseos superiores de todos los niveles de Imperio de Gatos. Y ahora vamos al futuro. Y los espero pasando fases de Perú. De Pokémon. Una nueva serie que quiero hacer ahorita en noviembre. Bueno, ahí nos vemos. Esto es lo único que les quería anunciar hoy.